2022-23 үөрэх дьылыгар Тааттаҕа 192 үөрэнээччи ЕГЭ-ни 249 оҕо ОГЭ-ны туттарбыт. Тохсус кылаастарга булгуччу туттарыллар предметтэртэн нуучча тылыгар көрдөрүү үчүгэй, ол эбэтэр хаачыстыба 72,9 дьэһээтэй бырыһыаҥҥа тэҥнэспит. Оттон математикаҕа улуус үрдүнэн түөрт сыананы 77 оҕо ылбыт, биэскэ тоҕус үөрэнээччи суруйбут. Бу туттарааччы 33,6 дьэһээтэй бырыһыаныгар тэҥнэһэр. Тохсус кылааһы бүтэрбит оҕо баһыйар ахсаана информатиканы уонна обществознанияны талбыт. Семинарга үрдүк бааллаах оҕолору бэлэмнээбит учууталларын ыҥыран бэлиэтээтилэр. Мин сүбэлиэм этэ, бэйэҕит бэлэмнэнин. Күн аайы эбии дьиэҕитигэр тиийэҥҥит күн аайы кыралаан да бэлэмнэннэххитинэ, бүтэһигэр тиийэн улахан результат тахсыаҕа. Бирилүү времени мин до конца олорор этим обычно. Она времени барын туттастыыр этим. Уонна бэйэм кулкулахана үчүгэй билэммин кулахана долгуйбааппаларын булайааныгын. Ааспыт сылга Ытык Күөлгэ экзаменнары ыытан кэлбит оскуолабыт өрөмүөҥҥэ барбытынан ОГЭ, ИГЭ историятыгар аан бастакынан киин бөһүөлэк выпускниктарын Чөркөөххө тиэйии тэриллибитэ. Бу барыта ирдэбилинэн ыытыллан сыысхал бэлиэтэммэтэ. Үлэһиттэр хас биирдии предметинэн оскуоланан ымпыктаан ырытыылара, улуус, республика, Россия таһымыгар тэҥниир чинчийиилэрэ улууспут үөрэҕин Оҕолор билиилэрин ырылыччы көрдөрөн, кэккэ түмүктэри ылынарга кыах биэрдэ. Быйыл алта предметкэ үрдээһин показателлэри көрдөрөллөр орто баалларынан. Уларыйыыта диэн сканирование в аудитории буолар. Ол эбэтэр ЭГЭ холобура оннук оннук тэриллэр эбит буоллаҕына быйыл ОГЭ эмиэ оннук тэриллиэҕэ. Оҕото кинилэр холобура буллаҕына урукку өттүгэр штабка таһааран сканныр этибит. Билигин буллаҕына уже в аудитории. Сразу оҕолор үлэлээтэрин кытта оҕолор бу под камера кинилэр аудиторияҕа сканныхтара. Быйыл Тааттаҕа тохсус уонна уон биирис кылаастары холбоон